L'huile moteur d'origine Toyota et l'huile moteur synthétique d'origine Toyota sont conçus spécialement pour protéger votre moteur et contribuer à maintenir son rendement optimal afin de vous permettre de rouler en toute confiance. Ce sont les seules huiles moteurs approuvées et recommandées par Toyota pour votre véhicule Toyota. Spécialement étudiées et formulées pour votre moteur, elles offrent une combinaison unique de produits de base et d'additifs qui remplissent 5 fonctions distinctes. Elles lubrifient, absorbent la chaleur, assurent l'étanchéité, nettoient et préviennent la rouille et la corrosion. L'huile moteur synthétique d'origine Toyota est conçue en laboratoire pour offrir une protection complète, en particulier dans les conditions de chaleur et de froid extrêmes qui caractérisent le climat canadien. Elle peut contribuer à des démarrages plus rapides par temps froid et favoriser le rendement énergétique. Chaque détail compte. Nous espérons que cette vue intérieure de votre Toyota vous a été utile.